Erinarsorneq nipilersorneq nunatsinni inuppassuusugut ulluinnarsiutigisarparput. Taalliorneq erinniornerlu inuit amerluallaanngitsut piginnaaneqarfigisarpaat. Ilarpassuisalu erinnat taallallu nuannersorpassuit suliatik saqqummiunneq ajorpaat. Henrik Stach Carlseneertugarput qanittumi akunnaallaleeqqammerpoq 70-ililluni inuuissiorami. Erinniorneq taalliornerlu nuannarisarai tamannalu erinarsuusiarisarsimasaani aamma tusaaneqarsinnaavoq. Kingullermi Carlsenip eqqartorpai nipilersornermut pulajartornini, napasumiinnermini guitarataarnini aalisartutullu inuuniuteqarsimanini aamma eqqaallattaallugu. Taalliortarneq pillugu ima Carlsen nangippoq. Taallioqqaaqqaarpunga atuartuullunga napasumi. Kaalajummi pisarpaa Carl Møller. Ilinniartitsisuarlutigu, ajoqeralutigu. Tussiut eqqaamanngilara suunerpoq. Erinartaliullugu taalliorama. Aamma eqqaamanngilara qanoq taalliornerlunga. Tassa taalliaqqaara taannaavoq. Taava kingorna Kaalajuup aperisarpaanga: Carlsen, suli taalliortarpit? Tassa angiinnartarpara ilumoormat taalliortarama. Puigukkiussimava? Suu, aamma taalliullaqqusoorujussuugaminga. Joo. Ima guitarertanngilanga kisianni tassa taalliorpunga taamani eqqaamalluarpara atualereerlunga immaqa qulingiluanik ukioqarlunga. Imaattoq. Oqaasertaa eqqaamanngivikkakka. Kisianni tassa annertunerpaamik pinngortitamut tunngasunik taalliortarpunga. Aa. Uani immiussinitsinni atukkat siulleq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Atugara siulleq Kalaalivik. Kalaalivimmi taava taanikuuara imaattoq. Qilak isigigaanni Maniitsup kujataani qeqertannguaq Ajaaqqama Uiatalu Juunap aallaarsimaaffigisaramikku piliniarlutik. Joo. Saarulli qeqqat allallu. Ja. Panertulillutik. Ima ilagisarakkit. Taava taqqavaniinnitsinni suliassat naammassigaangat aatsaat tassa eqqissisaratta. Una taalliara unnukkut misigisaavoq, unnuttorujussuaq unnuap qeqqata missaani. Silagissorujussuaq imarsuaq qillaringaarami qaqqat tarranillutik. Taamaaligaangat oqartarpoq qoqaarissoq, qoqaarissisoq. Ima silagingaarami, qatsungangaarami, qaqqat imarlu nalunarsilusutut illutik sorlu qulliunersut, sorlu alliunersut. Joo. Tassa unnuap qeqqata missaani tusaaleriallaramatigu soorlu niperujoortoqarpaluttoq, aanngartarluni, ersertarluni, aanngaqqittarluni. Pileriallaratsigu qilak isigigaata kangillequssuata kujataatungaatigut umiaaraq uiartoq. Ipuinnaq. Angut taanna tassani taalliami eqqartugara nalunngilara soorunami kinaasoq, Saarlutsaani nunaqartarpoq isortumi. Taanna nuiniariarmat ilisarivaat tulappoq. Tulammat neqeroorfigivaat, ima neriartoqquaat, tupammut iserpoq. Nerivoq, neriloreeramillu oqaluttuarluni aallartippoq. Tassa misigisaq taanna qamuuna arlaatigut nippussimannisummat tassa taasimavaa kalaallip anersaava. Imaluunniit kalaalivik, kalaalivimmi taallugu taalliarisimavara. Aa. Kalaalivimmi taaneranut patsisaaneruvoq kalaalioqqissaarmat aamma kalaallisut inuummat. Ullorparujussuit tassa upernarlualaaginnartoq Saarlutsaanukartarpoq. Aasarlu naallugu taqqavanittarluni piliniarluni. Aammalu nalunngilara aavartartoq aamma taqqavani nunamini. Tassa avataatungatsinninngaanniit sunnertisimanngitsoq. Suu. Taamatut. Tassa taama oqarani pitsaaneruvoq. Taamaakkami palernermini qernertuinnarsuusarput assai kiinaalu. Imaattoq. Tassa taanna taalliarisimavara kalaalivimmi taallugu misigisaq taanna. Tassa unnuaqeqqata missaani. Sunaaffa inngerujoorutigaluni Maniitsuliartoq. Imatullu nipeqarpoq. Aasap qaammataani, qilak kisiani, imarsuaq tamarmi qoqarilluni. Silarput unnuaasoq, ulaparfiorersoq. Tusalerparput inngerpalaaq. Kigannga kujatinni nunnguakkut uiarmat ilisarilluarpaat tikilluaqquaa. Aqajarooq pereermat oqaluttuaperpoq. Ipuinnat kingulliutilaat. Qajannguaq qangaammat atorsimasaa assaasa nalunaarpaat atunnigami. Angut suna nuanneq nuannaartorinarmat. Imminik avannamukaaq. Kalaaliviit ilaattut, siulima ilaattut, qujaffissarivakkit ataqqivagit. Inuuneq nalunaartoq aqqutissarisarput. Imalersorpat uummatiga. Aamma atukkama ilagivaat Kalaallip anersaava. Taanna ima 2004-mi taalliarisimavara. Ima siulinnut una soqutiginnittorujussuugaluarlunga ima angalanerujussuarma ima umiaq kilisaatinik angallatinik, aammalumi qanoq oqassaanga misigisassarsiornerujussuarma soqutigisakka alangatittuarnikuugai aatsaat ukioqqortusinerulerama atuakkanut saannikuullunga inuusuttuullunga atuarnikorujussuugaluarlunga. Kalaallip anersaavani taasininnut imaat pissutsigaara, aanaga, aatagalu, aataga oqaaseqarpianngitsuugami imaat aanaga oqaluttuartuunerulluni, qanga pisarsimasunik oqaluttuartuunerulluni. Taamaammat kalaallip anersaavani taasininnut peqqutigaara Siuligut namminerluinnaq inuusimanerata tupigutsitsittarmannga. Unaalioqqaarama ilumoortumik, ima unaaq ilumoortoq sanaqqaarakku tupigusuttorujussuuvunga 16-inik atortoqarmat, ataaserlu ajorpat atorsinnaanani. Aammalu piniagassamut naleqqussarsimassusia tupigusuutigisorujussuugakku. Imaattoq. Soorlu uani ersersippara atorluaalluartuupput piniakkaminnik. Igitsinni ajorput, eqqaani ajorput uagutsitut. Immaqa saanikkut kisimik iginneqartarput. Imaat. Pisarigunikkit sapinngisamik suna tamaat atorniartarpaat. Aammalu sakkuliatik. Sakkuliai, sakkoqarput ikittualaannguanik arnaq uloqarpoq. Sunarujorujussuarlu ulunik atorlugu suliarisinnaallugu. Meqquteqarpoq. Sakkui ikittuminimininnguupput, angutit aamma sakkui ikittumininnguullutik. Taamaattoq Issittorsuarmut aasamullu naleqquttunik sakkoqarlutik timmissanut, puisinut, uumasunut angisoorsuarnut. Ajasoortittorujussuugaminnga siulima piginnaanerisa simasaasa ila. Aataga oqaluttuarneq ajorami taamaammat oqaluttuassat ujartorlugit soorlu ungaarala unikkaartuartoq atuartariaqarsimavara paaserusullugu qajartortoq qanoq misigisartut. Naak aataga inunnik allanik oqaluttuarsiarisaraluarlugu annertunngitsunik. Taamaammat taanna taalliarisimavara. Angalili pereersut eqqaaqqilaarlugit. Isummat ukeruuttut qungujulaartullu. Inuit ullerissut ataasiussusilli avatangiisiminni naalagalli. Atorlualluartut namminertuartut. Ikioqatigiimmi peqatigiittuartut. Tamarmik paarsisarput ajorsartoqaraangat nikagalugit oqaraluarit. Oqaluttuaateqarput namminerpiminni. Inuuniuteqarput namminersanani. Atortui takukkit, ikissusi takukkit, nappatigaagut ullumikkumut. Kalaaleqsiuaagut malinniartigit, tunissutaat nunarput atorluartigu. Inuunerat malitsigu unneqqarilluarput, ileqqoqarput attataasuni. Ileqqoqarput attataasuni. Sådan. Kalaallit anersaavani taanna taasimavara. Aamma taalliama ilagivaat Maniitsormiut, tassa nunaqqatikka. Kilisaatinik angalagallaratta nunaqqatikka takorloortarakkit. Imaattoq. Takorluuinnarnagit aamma imaat ilaquttakka utoqqaanerit uagutsinni oqaluttuartuugamimmi taava kikkuunerit paasiniartarpakka, qanoq ateqarpat, suminngaanneerpat, kikkut ilaqutarivaat ila tamakku eqqartorlugit. Tikikkaangama alianaartartorujussuugama nunaqqatinnut kalaaliminerniarfiup eqqaanut aneertut, oqalungusiuttut, imaat assortuuttut, oqallittarallarmata takanani allaat mingulerterullugu imaat oqallisingaarami pikkussakkaangamik nuannersorujussuusarami tusarnaarlugit ima Qujagikkut, Salomoorsuakkut, Ottorsuakkut, Laarsersuakkut oqallisileraangami pikkunartupilorujussuusarami nuannerlutik. Tassa tamakku takorloortarakkit Maniitsormiut taalliarisimavara taamaalillugu. Aammami taakkuinnaanngitsut aamma allarpassuarnik ilaqarami ila inuit ataatsimoornerugallarmata immaqa taama oqaruma. Taamaammat aamma taakku taalliarisimavakka nuannarinermik. Imaat kalaalimerngillu pisorsuugami Maniitsormiut, piniarfigissorsuugami Maniitsoq. Kalaaliminiutilerujussuusarami Maniitsormiut. Imaat eqqaamasarpara kalaaliminerniarfik allanngunngikkallarmat. Aqqaalaakkut tikaagullissimagamik. Aqqaalaa anguterujorujussuuvoq, angutikullassuuvoq, sillartarsuaq. Taava kammagigamiuk Iliarsi. Iliarsi Eeqap ernerivaa appamiormioq. Ima Iliarsi illuttuugami isaata illua uunga nikingalluni isaata illua allamut isigisutut illuni. Taanna kammassuani aqqaalaa kujammut saalluni, ima kaasermerluni kujammut saalluni, ima nikorfalluni kujammut sammisoq. Kalaaliminerniarfimmi ulapputtut, pisinerruttut, uninngasut oqalualuttut. Taqersuusapajoriarlugit tunuaninngaanniit qeerleramiuk. Angutipiluinersuaq taanna aalariartupilupilussuugami, tupallunimi. Saallaatigalugu taama pigamiuk. Umaararlukasik, sunaana isigigit, illuani kalaaliminerniarfik, illuani illunnguit ila. Taava tamarsuarmik illarratileqigamik kalaaliminerniarfimmi eqqaani tusaasut. Soorlu pissutsit tamakku nuannersupilupilussuugami. Kalaaliminerniarfik uaniippoq, illunnguit aapanna tarrisimavoq ila. Tamattut isigitippaa ila. Soorlu tamakku nuannernermik, inuit nuannersut taamaalillugu taalliarisimanikuuara. Naak inuttai ersersinngippallaanngikkaluarlugit. Maannakkut atussavara Maniitsormiut. Nunaqqatikka eqqalaarlugit, ilaanni maanngaannaq ukisisarpunga. Ilami qimalaarlugit, takorluulaarlugit, puulaalaanngitsoorfiunngilaq. Upernalaannguaq anileraangami, ilassiorneri nuanneraangami. Ilaanni takujuisat alianaarfigalugit kalaalisunimut aneersuariat. Piniartullumi ila qaartilaartitsiuartut sajuallamik isumaqanngilaq. Ilaanni tikiuttaraanni saarlalissuit taaterannguillumi mininnagit. Pisiniarfimmut pulatsiaannara puussiaannarlu pisiarinngilaq. Ilaanni allamiumut aggortitsinnarara kalaallisoornermut ilinniartitaq. Akissarsisimaasimariarlutik nuisaraatali avassillallutik. Ilaanni puussiannguaq Kallukkumiinnannguaq isertulaalaarfiunngilaq. Assakaasulinnik qamutilinnguit. Sissangasunillunniulinnguit. Inequnaqqissaartullu pinnerpallaanngitsullu pisussutikka tassa Manitsumi. Kalaalimerniaamaku mingulittortitsinngitsut soorlumi aasalerniaqisoq. Muusilluarsimasullu taliavassillassimapput ullumikkut arnarlulluarami. Akunnattulaartunnguamik. Siuligut ataqqineqartarpugut massakkullu ungasilligaluttuinnarlugit, uanga kissaatigissagaluarpara ullaat tamaviisa upernaarpalaartumilluunniit tussiutinnguamilluunniit nunaqqatitta utoqqartatta siulitta suliaanik tusartittarniarlusigut Kalaallit Nunaata Raatiuata. Tassa pisuussutigut tamakku ungasilligaluttuinnartut isumanni uanga. Erinarparparpassuit, aallarparparpassuit pigivagut. Uanga eqqaamasarpara assersuutigisarlugulu. Nalulluinnarlugu Patagonia Narsarsuit sumiinnersut taallamik ilikkarpakka. Aperigamalu sumiittut aatsaat ilikkarlugit ila. Upernaarsiuteqarpoq, ukiorsiuteqarpoq, pinngortitamut tunngasuni taallani ulikkaavippugut sooq allamiut kisiisa tusarnaassavagut, taanna apuukkusuttorujussuuara. Neriuppunga Kalaallit Nunaata Raatiuata tamakku aallunnerulerumaarai.